Pamiarsa, sosialisasi indik kawéntenan busana tradisional Nusantara patut sayan katincapang. Napi malih indik busana sanggul duén soang-soang wewidangan sané durung samian yowanané uning. Sinarengan ring tengahing alikan era globalisasi, panglimbakan fashion ring Indonesia taler nyansan nincap. Kahanan puniki kajejehang sida ngreredang kawéntenan busana tradisional sané kantun arang kapanggih, sakadi busana sanggul sané katami olih leluhuré nguni, ri tepengan mangkin sampun sayan arang kawigunayang olih kramané. Ketua Umum Perkumpulan Pencinta Sanggul Nusantara, Ninuk W. Sunaryo maosang, muatang sosialisasi sané rajeg kamargiang majeng yowanané indik kawéntenan sanggul Nusantara miwah busana tradisional sané kaduénang ring soang-soang wewidangan. Ya, memang saat ini kami merasa bahwa harus semakin giat dan harus semakin sering melakukan edukasi dan sosialisasi Sanggul Nusantara, khususnya kita melibatkan anak-anak muda, generasi Z, generasi milenial, supaya mereka ikut serta dan pada akhirnya nanti akan mengambil bagian, sehingga proses sosialisasi dan edukasi ini senantiasa berkesinambungan. Ya, visi kami ingin mengenalkan kembali Sanggul Nusantara, kebaya dan busana tradisional, sehingga perempuan Indonesia mengenal budaya-budaya tradisional warisan dari leluhur. Malarapan sayan akéhnyané para yowana sané uning tur nganggén busana sanggul Nusantara, kaaptiang budaya-budaya tradisional sané katami taler sida kalestariang mangdané nénten ical ring tengahing alikan jaman. Andika, Bali TV.